Pablo yes sini mau thane khap itu so khulaya jenis sekretari no kalau panel bagi so The Presbyterian Church of India, Ungka, Apostle Kapoito, Nissen Kapoito, Westminster Kapoito by Wales Presbyterian Mothani Kapoito, Nil Chongo, Mothabai Kaitoniko, Sungma Thai, Roknibagai Kapoito, Snajaknai Tongba, Kuruna Bagai, Kaberawi Mano, Ni Yatsak Sudui. O tolani kapoito saklaima koktairno pastor provisionary pastor opraro by mothani raida ruksanero torak ke tui tongna bagai yasako kapoito kaisa wo number kaisa semai kesamai semai ketalni bija brok ongka kaitoni kok Omorok simino poito bai samung tangmarokno suna bagai saya thopsa khana tui kaineyo kaitor khoroksa simino tongo bono simino lumnani bo ongkha thola sa paithang tongnai deba kono tongo hunba kubun thola bai te kubun manero bai juda Boni tongdal rok, simung rok, khan rok, kuthat ungma rok, kubui rok, hamma rok, soy rogo te hamzak ma rogo pipeline kari molrum ni borok sulai jagya. Number kaithamo kaitor wa kuthang korok tham ha sajla ti phola katha tonglayo borok kuthamoi kaitor koroksa omung dalsa hanbai chungsa sawo baksa number kaibroi hayung bai chukhayung ti bisingni bebak mane rokno snamnai kaitor bororokno hamma bai kutha ungthani bono kosong ke Julabai burino takka debak bororokno yarung kaisa nokung kaisa ni takuk kukum zaiti kurunglajak mangse ba number ba borok sakni musutui kaitorni kerongno subaika abun bagai borok sakno saya bai kusumo phakha saya bai kusum te sunsok ni satok ma yak ni simi borokno khiokna bagai te monrum ni langma runa bagai pai playa hamzak nai kaitor boni monrum ni sungdari sadla subai jisu kristono sungsaro rohorka boni jare simino bororo muthangjagai mano o monrum ni sajla soi borok ongpaika Baitang karoksawo tongdal kuni ganang mobrung ni bagai sui kaitor ti sui borok ongkaika hola kathar ni phanbai sikli kathar Miriam Sakteria ongkha te bakha piaba bini sumsok kuri bo sun ganang bororok ni bagai kaitor ni kerongno bebakno ruksa bai sugui Kaitor naina kaham rokno klaisuk na bagai bai bororokno kaitor bai uthar na bagai thuksuk jak borok barok mungni bagai sakno yaparka kroso thika khobjakka sathangni sala uthuini thangai bachaka kaitor ni yagra bokhawo kasaka aron boni bororokni bagai sans naima tongo arani simi uthirokno muthangai tisana bagai bai
संसारनो बुस्थुमना बागै हायनो हाय हायफिनाय दक नाम्बार दक फलाकथार लांमा रुनाय फा साजलानि सिमी अखरमा बररगनो मुथांमा मानथुन नै सिनामखा बरक सुंसक गोनां उमाबाय बिरमान नां तंमानो साइमान रुवा ख्रिस्टनो साइमानना बागै बरकनि बुखानो फियगरुय बरक साइना मुचुमा सरारिवो जिसु ख्रिस्टनो बरकनि बुग्रा बाय मुथांनाय नि यासाकना कोyi याsak manna bagai cubawa beba kahamni buthai borokni aro thaina bagai samu tangui tongo sni 7 number kaitor kristoni bisingti beba bororokno no muthangjak mano magna no yakarka borokni sumsokno yakar mannani te bugra jisu kristono borokno muthangnaisa nei puito klainani bono surungoi kaitor muchukjakma hai sakno kusu tei kuthar ke tongna bagai kokruwa kristono puito klai bini kokno rakhoknai roke muthangjago sumsok nakarmarok majra kurei hinjakmarok kaitorni busa ungmarok Polakuthar kobona bising ke kuthar ongmarok molbrum ni chungsa sarokno mannai tabo kuthang tongsanino koito khlainairok muthang jakmano saimanei soi soi khakchangma manei mano polakuthar khairokma samung tangpro kogrok rusabmungrok sakramentrok te surimarokno samgo nangkugo Number 8 Christos nama sakramen ungka baptisma bai subrai sarik nipanda sakramen rok ungo baptisma ungka Kristo bai jung kurung laimani polakuthar ni jare asai ketal ungma bai muthangjak mano tikarma bai mari rumani ungo jung sak sak subrai ni thani yaparmani bo ungo baptisma ungka ha sajla te polakuthar ni mumbai tui bai sumano phunukna bagai tuino samgo nangjago borokni sumsokno yakari kristono borokni muthangnai nei puito khlayo nei saklainai rok bai borokni busa putui rokno bo naru nani nango subrai sarik ni panda ungka Kristo thimano moitu tongplaina bagai awan bai puri yasak laimani poito klainero Kristo thimani bagai lap manmano mari guma bai tei karmani ngo boni bororok bono poito klaima bai boni yaparmano yasak suk maro lap ungsuk maro boni samung tangna bagai sapna yaparmang tongmarok bobai kurung laima te khoroksa bai te khoroksa kurung laimano phunukna bagai bo phaipiasa yasak lainani klaya sakramen ni lap ungmarok ungkha Kristo hamari rumawo te poito bai yasak nairong thaniwo khola samung tangna bagai se mano Number 9 poito klainero ni klaitai ungkha mothani loblaima rogo manjak nani ro Kristo ni sakramen bai boni tei kubun rakhok mungrok no kaham ke romnani ro boni raida rakhokna ro surimang tongna ro subraini salno kuthar ke bajuna ro bono khulumna bagai buthumlai narok bini kok pirmano kaham ke nanarok kaitoni hamari manma bai
keno kaksangwe yaparnaniro borokni bisingo e beba borokni guskango kristoni tongrokno kunuknaniro sungsar gnangai kristoni ha warna bagai saktarnaniro jungsa sabai bo kaitima jora no nasingnaniro kungo Number 10 Baithakni salo kuthirok muthangjagai tisajaknai beba bororok no kristoni busthumma achukthai buskango maba sanai borok kuthang tongpuru je samung kahamte hamya khlaima tui no busthumjaknai poito khlaya rokbai borok hamya roke majra berjagai borokni sungsokni manthai sataujagai matungnai kristono poito khlai bini kokti tongnai rok noke phang keno majra kri nei rongjaknai jungsa sa o lamsogai phabrjaknai Sini mo thane khap we jo sok khlaya